نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يبهم، أنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita teruskan pengajian kitab kita Al-Isti'dad Liyaumil Ma'ad. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال وهب بن منبه. Masih dalam cakupan apa yang dinukil oleh Wahab bin Munabbih di dalam kitab Taurat. Sampai pembicaraan kita kepada ومن أراد أن يسكن في بحبوحة الجنة فليكن ذاكر الله بالليل والنهار. Barang siapa yang menginginkan untuk tinggal di dalam keindahan, di dalam keluasan sorga, maka hendaklah ia mengingat Allah, berzikir kepada Allah, بالليل والنهار, pada waktu malam dan pada waktu siang. Yang menginginkan keindahan dan keluasan sorga, maka amalannya adalah banyaki bazikir siang dan malam. Jangan sampai kita ini lalai daripada mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu kita ingat dengan Allah. Ingat dengan Allah secara khususnya, ya, kita bazikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, disertai hati لا موجود إلا الله، لا فاعل إلا الله، لا تتحرك ذرة إلا بإذن الله, dan seterusnya. Itu secara khususnya, ya, secara khususnya. Mun secara umumnya, pokoknya kita ingat lawan Allah. Kayapa ingat? Duduk, ingat Allah nang mandudukakan. Badiri, Allah nang mandiriakan kita kawa badiri, Allah nang mandiriakan kita kawa bajalan, Allah nang manjalanakan kita kawa malihat, Allah nang malihatakan kita kawa mandangar, Allah nang mandangarakan kita kawa bapandir, Allah nang memberikan kita kekuatan bisa bapandir, dan lain sebagainya. Banyak jalan untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun sawat kita lupa, mun sawat kita lalai, mun sawat kita kada ingat, dasar jauh kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dasar tebal dinding hati kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbah segala-galanya tu kita kambaliakan lawan Allah. Kawa malihat, kawa mandangar, kawa barabah, kawa duduk, kawa badiri, kawa segala macamnya kita kambaliakan lawan Allah. Masa kita kada ingat? Nah, nang rancak itu Nang rancak tuh napa, taakui kita. Nah, lalu kita jadi tadinding jadinya lawan Allah Ta'ala tuh. Kawa bajalan, rasa saurang nang bajalan. Kawa mandangar, rasa saurang nang mandangar. Saurang sabarataan. Nah, jadi hilangakan kaakuan, kaakuan tuh hilangakan sedikit demi sedikit. Jangan rasa saurang nang kawa bapandir, jangan rasa saurang nang kawa malihat, jangan rasa saurang nang kawa bajalan dan lain sabagainya. Kambaliakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa kita jadi kada ingat lawan Allah Ta'ala? Karena taakui. Nah, maka kalau taakui ini, kalau dalam ilmu tasawufnya dingaranakan ujub, marasa saurang nang kawa nintu. Itu pun sudah dianggap badosa. Tapi dosa batin. Nang marasa saurang kawa tadi tuh, itu sudah dianggap badosa. Ayo, mun kita mau nih duduk berenung nang kaya ini nah, betapa banyaknya dosa kita tuh secara batinnya. Nang kanapa? Karena kita samunyaan nang maakui, ini aku nang bajalan, aku nang badiri, aku nang malihat, aku nang makan, aku nang minum, dan lain sebagainya. Taakui. Padahal itu samunyaan dari Allah. Mun di luar kada papa, di muntung zahir kada papa. Aku nang bajalan, aku tu kada papa. Tapi mun diakui sampai ka hati-hati, nah, yaitu ngarannya tahijab daripada Allah. Allahnya kada taumpatakan lagi, rasa saurang nang kawa nintu. Tahijab Allah Ta'ala, tadinding Allah Ta'ala. Nah, maka itu sudah dianggap badosa. Walaupun kita tuh kada melakukan dosa secara zahir, tapi itu sudah dianggap dosa batin. Kenapa? Karena mengakui saurang. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ini nang harus kita latih dalam hati kita tah. Ya kan? Munnya bagus itu mulai lagi halus pang nang kaya ini melatihnya. Mun kada kawa jua, ya barang ai sudah, saapa sisa umur kita nah, itu ai sudah pulang tuh kita mulai melatih hati kita. Jangan rasa saurang nang kawa. Jangan rasa saurang tuh nang kawa memiliki dan segala macamnya. Nah, jadi napa ngarannya tuh, kembaliakan lawan Allah. Itu termasuk zikir jua. Artinya ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kada melapas Allah Ta'ala tuh tatap lawan inya. Jangan maakui saurang, padahal lain ampun saurang. Coba mun kita tuh maakui ampun saurang, padahal lain ampun saurang, ampunnya ada, kita kakui sangit kada ampunnya. Oh, oh, oh. Kita nih nah, misalnya maakui ampun saurang, padahal ampunnya ada, diakui ampun saurang, sangit kada ampunnya? Sangit. Nah, itulah gambarannya dalam hati kita. Jangan maakui saurang. Jangan maakui rasa memiliki saurang. Karena itu semunyaan milik Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma. Kayak kita baca aja kitabnya tuh, kita baca aja Qur'annya tuh, ya kan? Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa ma bainahuma tuh. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa ma bainahuma. Dan apa nang ada di antara langit bumi itu samunyaan milik Allah. Jangan saurang maakui. Mun saurang maakui ampunnya ada. Ayo. Sangit ampunnya. Pak diambil ampunnya, habisan. Kada kawa bacaca lagi tah. Di kandaraan hanyar misalnya, bedia aja belum lagi. Ya kah? Lalu tah bepadah, ah, nih buhannya, nih kandaraanku, ampunnya ada di higa. Ayo, sangit kada ampunnya? Sangit ampunnya nintu. Pak dibawa ampunnya, nah, kaya apa lagi saurang? Kada kawa bacaca lagi tah, malah tambah supan lagi tah. Untung ampunnya kada menampiling. Ya kah? Diambil aja tuh kendaraannya, dibawa sidin, tunggang sidin. Nah, apalagi nang diungahkan tadi tah. Nah, apa nang dibanggaakan, dicacaakan tadi kadada lagi. Nah, kaitu jua kita, segala apa nang diberikan oleh Allah jangan kita kakui. Jangan kita merasa kita nang ampunnya. Nah, jadi itu ngarannya ananiyah. Napa ananiyah tu? Samunyaan aku tu ananiyah ngarannya. Ana, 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 ini ana, ini ana, ini ya, itu ana, dan lain sebagainya. Itu ngarannya ananiyah. Marasa saurang. Ini namun kadada taufik hidayah dari Allah Ta'ala, kada kawa pang kita duduk nang kaya ini nah. Nah, jadi kembaliakan lawan Allah, alhamdulillah, taufik hidayah dari Allah. Ini adalah karunia Allah Ta'ala. Munnya kadada tu dari Allah, biar nang kaya apa kada kawa duduk nang kaya ini. Biar parak masigit tu kada kawa datang ka masigit basambahyang bajamaah mun kada dari hidayah patunjuk dari Allah. Samunyaannya datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu nang kita jangan maakui tuh. Sehingga napa nang kita lakukan, kita kembaliakan lawan Allah, itu tamasuk badikir jua. Tuh secara umum dikirnya tuh. Kawa duduk, ini Allah nang mandudukakan. Nah, tuh ingat lawan Allah nih tuh, tuh ngarannya zikir. Kaya pian tuh buat bamasak-masak, jangan merasa aku nang bisa bamasak, aku nang harat bamasak, masakanku nyaman. Nah, tuh boleh aja pang mun di luar, tapi mun sampai taka dalam nang ini, nah, tuh masih ngarannya terhijab lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini pang nang kita kada kawa merasuk nah, ya kah? Nang merasuk ka maandak ka dalam hati kita. Ketika kita berbuat sesuatu, ketika kita melakukan apapun jua, nah, kita rasuk ke dalam hati kita, kita kembaliakan lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngarannya zikir. Itu ngarannya maingat Allah Subhanahu wa Ta'ala secara umum. Mun secara khusus tadi ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah, atau Allah, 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 nah, dan lain sebagainya, itu zikir secara khusus tuh. Kadang kala zikir secara khusus ini kan taakui saurang jua pulang, mamaginnya ini nih. Nah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rasa saurang nang kawa nah itu. Kan sudah zikirnya kada ingat lawan Allah Ta'ala, mangakui pulang, walaupun muntung tuh, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kan maginnya ini. Saking jauhnya kita dari Allah Ta'ala tuh, lalu rasa saurang aja seberataan. Nah, jadi ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi itu menyediakan waktu untuk berzikir secara khusus tuh, baik di siang hari ataupun di malam hari. Karena zikir ini adalah melembutkan hati kita, menenangkan hati kita. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Perhatian dengan mengingat Allah itu akan menenteramkan hati. Nah, jadi hati itu damai, hati itu lapang, hati itu nyaman. Napa amalannya? Dengan banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sudah kita bicarakan di bab nang ketiga, napa tuh? Salasun tufarrijul ghusasa. Dzikrullahi wa liqa'u aw wastima'u kalamil hikmah, wastima'u kalamil hikmah, apalagi satunya, wa liqa'u auliyaihi. Itukah nang bab ketiga tuh, buka aja pulang kitabnya, bab ketiga. Salasun tufarrijul ghusas, ada tiga nang dapat menghilangakan kekacauan pikiran kita, kesempitan hati kita. Ujar orang wayah ini, mahilangakan kagalauan, agar jangan galau tuh. Napa tuh? Tiga macam. Dzikrullahi wastima'u kalamil hukama wa, apalagi satunya tadi, wa liqa'u auliyaihi. Nang pertama adalah berzikir kepada Allah, nang kedua mendengarkan petuah-petuah agama, nang ketiga adalah dengan berjumpa kepada para wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tiga itu dapat menyenangkan dan melapangakan hati. Yang pertama, zikrullah. Mun sudah orang tu ingat lawan Allah, mun orang tu mengambaliakan lawan Allah Ta'ala, apapun nang datang lawan inya tu kada berat lagi. Apapun musibah pun nang datang lawan inya, inya tatap sabar. Kenapa? Karena inya mengambaliakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun semuanya ingat lawan Allah Ta'ala, ini Allah nang mandatangakan tuh. Walaupun nang datang tu musibah, inya kawa basabar. Tapi mun orang kada ingat lawan Allah Ta'ala, nang dilihatnya musibahnya nintu aja. Nah, maka mun dilihat musibah nang intu aja nang dilihatnya, maka inya kada akan sabar. Bila orang dapat musibah kada sabar, maka menjadi dua musibah nintu. Napa ujar Ibnu Mubarak? Nang pertama musibah nang datang nintu, nang kedua karena kada sabar hilangnya pahala musibah. Dan hilangnya pahala musibah itu lebih besar daripada musibah nang ada nintu. Jadi di balik musibah tu kan ada pahala nang ganal. Karena dengan berkat sabar. Innallaha ma'as sabirin. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahalanya kada kawa dihitung saking ganalnya nang datang musibah nintu tuh. Mun inya kada sabar, lalu pahala nang ganal ni hilang. Nah, maka ujar Abdullah bin Mubarak, orang nang mendapatkan musibah kada sabar, maka orang tersebut akan mendapatkan dua musibah sekaligus. Nang pertama musibah nang ada, nang kedua pahala nang besar daripada bersabar itu hilang lawan inya. Jadi mun inya mau ingat lawan Allah Ta'ala, musibah nang datang pun lawan inya kawa inya bersabar karena dikembalikan lawan Allah. Ini pasti ada hikmahnya, ini pasti ada di dalam Allah mendatangkan tuh kebaikannya. Nah, jadi lihat kebaikannya, lihat hikmahnya, jangan hanya terfokus pada musibahnya. Tuh mau tuh sabar nang kaitu. Tapi mun kada mau melihat daripada hikmahnya, daripada kebaikan nang ada di dalamnya, nah, maka bisa-bisa orang ini menjadi kada sabar, bahkan bisa-bisa menjadi putus asa lawan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kita zikir kepada Allah bisa kita lakukan secara umum kalau kita sudah melatihnya secara khusus. Nang secara umum nih, ingat kita berdiri, Allah nang mandiriakan, lain sebagainya tadi tuh, itu kada akan bisa kita lakuakan mun kada kita latih dari zikir nang secara khusus nintu. Nah, di muntung dahulu la ilaha illallah, di dalam hati ingat pulang la ilaha illallah, ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kaina terus menerus dengan zikir tersebut, walaupun di muntung kada lagi mengucapkan, tapi di hati tetap la ilaha illallah, la ilaha illallah, atau Allah, Allah, Allah. Nah, lalu dalam segala gerak geriknya, lalu inya ingat bahwa Allah nang manjalanakan, Allah nang mandudukakan, Allah nang malihatakan, dan lain sebagainya. Jadi zikir secara umum tadi itu tidak akan bisa kita lakukan mun kada kita latih terlebih dahulu dari zikir nang khusus. Nah, alhamdulillah majlis kita tuh, ya kah? Majlis kita tuh diawali dengan zikiran dahulu. Nah, selain apa tuh? Selain zikiran tadi untuk membebaskan dari api neraka, kalau dibaca sebanyak berapa tuh? 7 laksa kah? Selaksa, selaksa tuh 1000 lah. Ah, ulun kada tahu jua laksa, laksa nih. Nang tahu laksa itu ulun makanan aja nang tahu laksa tuh. Jadi berapa tuh, 7 laksa kah urang tuh ya lah? 7 laksa kah? 7 laksa tuh. Bila di 7000 jadinya tah. Bila dibaca nang ini, di antara keutamaannya zikir nintu tuh bisa membebaskan dari api neraka. Nah, selain itu kita jadiakan nintu latihan agar kita bisa ingat kepada Allah secara umum tadi tah. Ya, karena bila la ilaha illallah kita latih tuh sampai ke dalam hati, lalu menjadi darah daging zikir itu, walaupun di muntung kada berucap lagi, dalam hati nah tetap Allah, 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 tetap. Nah, kayak itu kenapa? Karena sudah dimulai dari muntung dan disertai dengan hati. Jadi muntungnya karena kada berucap pun tetap di hati itu akan ingat selalu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu cara kita tuh agar selalu ingat lawan Allah, karena kita diperintahkan ingat kepada Allah tuh dalam setiap keadaan. Seperti mana Allah menyifatkan orang-orang yang ingat kepadanya, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Mereka-mereka yang ingat kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Nah, setelah itu lalu inya wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Hanyar inya kawa tapakur kena, hanyar kawa inya ingat secara umum tadi tah. Memikirkan langit dan bumi dan apa nang ada isinya, termasuk kita manusia, termasuk gerak kita, termasuk lihat kita, termasuk muntung ucapan kita dan lain sebagainya. Itu wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Maka setelah itu inya mengatakan, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Tuhan kami, tidaklah Engkau menciptakan ini sia-sia. Semunyaan nang apa nang dilihat itu nang Allah ciptakan tidaklah sia-sia. Rabbana faqina adzabannar, wahai Tuhan kami, apa tuh, jagakanlah kami daripada api neraka. Nah, peliharakanlah kami daripada api neraka. Nah, jadi itu nang pertama dahulu kita kawa, nah, apa ngarannya, bagaimana cara kita bisa ingat kepada Allah secara umum, maka harus diawali terlebih dahulu dengan zikir atau ingat secara khusus. Badiri, baduduk, barabah, samunyaan ingat lawan Allah. Nah, baru kainanya yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Nah, jadi tamasuk kita nih, masuk bumi lah, penciptaan Allah, langit bumi dan apa nang ada di dalam isi bumi nintu dan apa nang ada di antara langit bumi nintu, itu semunyaannya diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalunya tapakur, kena kawa batapakur nintu. Munnya kadada dari awal untuk zikir secara khusus, nah, maka secara umum pun inya kada akan bisa zikir umum nintu. Jadi diawali dengan zikir khusus terlebih dahulu. Nah, jadi la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, banyaki bazikir nintu. Duduk kah, Allah, Allah, la ilaha illallah. Barabah kah, ya la ilaha illallah atau Allah, Allah. Baduduk, badiri, barabah dan lain sebagainya. Dalam keadaan kesempatan apapun, selalu kita ingat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka jika orang ini banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka orang ini akan ditempatkan di dalam keluasan atau di dalam keindahan surga. Jadi orang yang banyak berzikir itu akan ditempatkan di dalam surga. Wa man arada ay yudkhilal jannata bighairi hisabin falyatub ilallahi taubatan nasuha. Tadi handak masuk surga, amalannya handak masuk surga itu tadi dengan banyak bazikir. Nah, tapi masuk surga ini kan prosesnya panjang. Napa prosesnya? Ya, di hari mahsyar itu kaina akan dihisab oleh Allah. Apa nang kita lakukan waktu di dunia ini akan dipertanggungjawabakan kena di negeri akhirat. Selesai pemeriksaan itu, lalu melewati kena siratal mustaqim. Imbah tu hanyar masuk ke dalam surga, masih proses panjang. Nah, lalu bagaimana untuk memotong proses ini nih? Agar kita tuh masuk surganya tanpa ada hisab, tanpa ada perhitungan, tanpa ada audit kena di negeri akhirat nih tuh. Nah, maka ujar, apa namanya, ujar Wahab bin Munabbah yang ada di dalam kitab Taurat, hendaklah bertobat kepada Allah dengan taubatan nasuha, taubat nang bujur-bujur taubat. Nang apa bujur-bujur taubat tuh? Bujur-bujur taubat tuh syaratnya tiga. Amun berkaitan dengan Allah Ta'ala tuh. Tapi amun berkaitan dengan makhluk, tambah sebuting kena pulang, jadi ampat syaratnya. Itu nang disebut dengan taubatan nasuha. Napa tuh taubatan nasuha tuh? Nang pertama, ampih menggawi. Nang kedua, menyesal. Nang katiga, bercita-cita untuk kada menggawi lagi selama-lamanya. Itu taubatan nasuha. Baampih, imbah baampih menyesali perbuatan nintu, nah, lalu bertekad kada akan lagi menggawi dosa nintu. Itu ngarannya taubatan nasuha. Amun berkaitan dosanya itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi bila berkaitan lawan makhluk, nah, maka tambah sebuting, meminta halal kepada makhluk yang terzalimi tersebut. Jadi minta halal, minta maaf, minta ampun lawan si makhluk nang pernah kita berbuat salah lawan inya tadi. Mun kadada nang ngintu, nah, maka di negeri akhirat tetap ada tuntutannya kaina. Ya, jadi taubatan nasuha ini lebih mudah dilaksanakan kalau itu berkaitan dengan Allah Ta'ala. Kalau berkaitan lawan makhluk, nah, ini tangalih sedikit. Paksa bawara dahulu, paksa baastilah dahulu tah. Napa baastilah? Datang. Aku dahulu nah pernah manguyai ikam. Aku pernah dahulu menyambati ikam. Nah, aku minta maaf, minta halal lawan ikam. Oh, sama-sama, ujarnya. Nah, berarti itu sudah halal. Jadi harus minta maaf dahulu. Menyebutakan kesalahannya nintu kalau tidak mendatangkan mudarat. Tapi kalau mendatangakan mudarat, disambatakan nang ngintu mendatangakan mudarat, nah, maka kada usah disambatakan, secara umum aja. Mendatangakan mudarat tambah permusuhan tuh misalnya, mun disambatakan tambah permusuhan misalnya tah. Ya kah? Mun disambatakan tambah permusuhan, nah, maka minta halalnya tuh secara umum aja. Napa secara umum? Aku nang bila ada bersalah lawan ikam sedikit banyak, kah nang aku ketahui, kah nang kada ketahui, aku minta maaf lawan ikam. Nah, ujarnya sama-sama. Nah, iya tuh sudah tuh. Tapi amunnya kawa kita lakuakan untuk berterus terang, nah, maka handaknya berterus terang. Kaya apa aja sakira kita tuh kada menjadi permusuhan lagi tah. Nah, maka tadi minta maafnya munnya kawa dengan berterus terang, berterus terang. Tapi bila kada kawa berterus terang, nah, maka secara umum. Kalau misalnya berterus terang ini malah bertambah permusuhan. Ini misal aja pang. Naudzubillah jua pang, asa kadada jua pang, ini misal aja tah. Pernah berselingkuh lawan bininya, misal, ya kah? Pernah berselingkuh lawan bininya. Nah, lalu handak minta maaf lawan nang laki karena pernah berselingkuh lawan bini. Mun dipadahakan aku pernah berselingkuh lawan bini ikam, maginnya inya maasah parang. Misalnya tah, ya kah? Sangit inya. Nah, jadi kada usah disambatakan tu mendatangakan mudarat, malah mendatangakan napa ngarannya? Malah mendatangakan permusuhan lagi pulang, tambah permusuhan lagi. Nang asalnya kada papa-papa tah, ya kah, jakanya inya badiam aja tuh minta maaf secara umum aja, kada menjadi apa-apa. Tapi karena betarus tarang tadi, lalu itu menjadiakan permusuhan nang ada malah membikin permusuhan tuh. Nah, maka sebaiknya kada usah disambatakan. Misalnya mencuntan banihnya pang sakarung misalnya tuh. Nah, tuh harus dipadahakan minta maaf. Kenapa? Karena bisa diganti. Ya kah? Bisa diganti. Nah, jadi aku semalam tuh pernah mengambil banih ikam sakarung. Pas ikam mangatam nih tuh batinggalan di pahumaan dah. Nah, jadi aku kada bisi banih, pas saya aku angkat tuh sakarung ke rumahku. Misalnya tuh ya kah. Nah, lalu ini harus dipadahkan bujur-bujur. Kenapa? Karena ini kada mendatangakan apa? Kada mendatangakan permusuhan. Munnya sangit, nah aku minta, ikam handak minta ganti, aku gantii. Mun ikam handak mamaapakan, aku minta maaf bujur-bujur. Nah, tasarah ikam aja lagi, handak minta ganti kah, atau ikam mamaapakan kah. Nah, tu kawa aja nih itu diurus nang itu. Tapi mun datang mendatangkan mudarat, mendatangkan permusuhan, tambah membuat permusuhan baru. Nah, maka itu kada usah disambatakan. Itu ngaran taubatan nasuha. Karena kita nih hubungannya kepada Allah dan juga kada lapas hubungan tu lawan makhluk. Mun kita handak bertobat kepada Allah, tagampang kepada Allah daripada kepada makhluk. Nah, makanya kita tuh berbuat berhati-hati kalau ada kaitannya dengan makhluk. Karena tadi minta ampunnya, handak batobatnya itu tangalih sedikit mun kada bapadah jujur kepada nang ampun kita orang bersalah tadi, nang orang kita bersalah lawan inya tadi itu, mun kada kita bujur-bujur minta ampun kada kawa. Nah, jadi bertobat ini dengan taubatan nasuha maka akan menjadikan orang tersebut masuk surga bi ghairi hisab. Apalagi orangnya misalnya tuh, ini contoh tuh, masuk bi ghairi hisab itu misalnya orang ini hidupnya dalam keadaan musyrik, dalam keadaan apa ngarannya, dalam keadaan mensyarikatkan Allah atau dalam keadaan kafir lah hingga istilahnya tuh. Setelah inya parak apa ngarannya, parak napa tuh, parak sakaratal maut, lalu inya masuk dalam agama Islam, mengucap kalimat syahadat, meninggal nintu. Nah, tu masuk surga bi ghairi hisab. Kenapa? Napa nang dihisab? Kadada, karena di awal kafir tu kan setelah inya masuk Islam, maka dosa-dosanya diampuni segala macamnya. Nah, itu tuh gambarannya tuh. Nah, kayak itu juga mun kita handak masuk surga bi ghairi hisab, maka tobatlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha. Taubatan nasuha tadi syaratnya pertama ampih dari menggawi napa dosa yang kita lakukan tersebut. Nang asalnya bejudi itu, nah lalu ampih bejudi. Nang kedua pulang misalnya minum minuman keras tuh, nah ampih minuman-minuman keras tersebut. Imbah ampih menyesal pulang telah melakukan perbuatan maksiat itu. Nah, lalu pulang bertekad kata dalam hati itu, aku kada akan lagi minum minuman keras, aku kada akan lagi berjudi dan lain sebagainya. Itu adalah termasuk taubatan nasuha. Kita ini rancaknya tuh taubat sambal. Kayak itu kah ujar ceramah Zainuddin MZ tuh, taubat sambal. Napa taubat sambal? Nah, makan sambal kapadasan. Ah, aku ampih makan sambal nang ini padas nang kayak ini. Sekali isuk ada sambal pulang, manculit pulang. Nah, tu artinya kada taubatan nasuha nintu. Tu taubat sambal ngarannya. Nah, jadi mun kita bujur-bujur handak bertobat, ampih memutus daripada perbuatan dosa tadi, meninggalkan sama sekali. Nah, jadi barang siapa yang handak masuk surga bi ghairi hisab, ini kada gagampangan bi ghairi hisab nih, nyaman langsung tuh, ya kah? Imbah meninggal di padang mahsyar langsung masuk ke dalam surga, kada behisab-hisaban. Kita seberataan ini secara umumnya kena akan dipertanggungjawabakan, paling kada ampat nang dipertanggungjawabakan. La tazalu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Tidaklah bergeser telapak kaki seorang hamba kecuali ditanyakan tentang ampat macam. Ampat buting kita ditakunakan. Ini nang paling anu dulu, nang paling umum pertanyaannya tuh. Mun dalam istilah apa tuh, mun dalam istilah razia polisi ini tuh, nang paling umum tuh nang ditakunakan mana SIM. Itu lah. Oh, mana SIM dulu atau mana helm. Nah, itu tuh patakunan nang dasar tuh. Kaya itu jua kita kena di hari kiamat itu setelah dibangkitkan di padang mahsyar akan ditanya tentang ampat macam yang dasar ini. Apa nang ampat nitu? Nah, kaina aja gan kita sambung bahasa lah. Jadi ampat tuh kaina kita param dahulu sampai masak. Ya, betul. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.